So, aja guri bege gom ago. Rajbono Biharot sime hiye honde gyan ghor, jiyan 2008 Khristo bojorot banyon. Siyano poidene Facebook-ot tinan status dung. Ei Ingreji bojoror January 30 tarik, March-or 6 tarik, ar Bogejore May major 15 tarik. Icchettun hoyek din age. Jarattun lamba lambi lega poribar okto nei, ar nole se babotte social media-r lega poranar obben nei, tara udije di ekkan hoda hongor. Muluk hodan oyede 2008-or se gyangan Tipitokor en ridi sudom mani oini noi. Sroddheyo Bonobhanter sicchomai ek dagi hodonde gyangan thige dage bana oye. Ama Guru Bhanter arek dagi siccho bhante une hodonde taru udu. Mane tara hodonde ridi sudom no manye guri 2008 bojorot gyan ghoran tulo oye. Facebook-ot simano poidene bhante ar upasok upasika to dagi mai sudom mojim oini noi hoda tana tanigan obalitte dok lor parabini Facebook-ot mui status donge. Mui siyonge hono hol baja baji, soccha socchi, gel dedi, duj dedi, sini homa jaini. Ekkobare thama no geleyo. Ebade ei poidane Rajbono Biharor Upasok Upasika Porishodor Sobhapoti Manbola Gautam Dewan ar porishodor prishthoposhok Manbola Monisoban Dewan sumotto mili mui Rajbono Biharor Bhikkhu Songhor Prodhan Sroddheyo Proggalongkar Mohathero Bhante loi dega gojjong. Iyen olode March major 2 tarigot ebojor. Sedinne ami tin upasoke bhantere holonge gyang banibar solat juni sigon sagon sudom mande buloi thai, jiyen sor gora jai, jaguluk bade, sale amar hobar hissu nei. Ar juni dega jai diye muluk muluk sudom no maninei gyangan bana oye, sale se doge begor baledotte jar jiyen goribar siyen gora poribo. Sroddheyo bhante amare holode, sor gori no pajje hono bul noi. Ami bhantere hoyei de, salen ei poidane aro ettuk murungot jeinei tole sini ami aro bhante idu ebong. Er porottun duri ami tinjon upasoke je jengori pari, otto hotar thige songutto, Tipitokor, Binoy Pitokor nom sudomani poribar ar bujibar serette gora dullong. Mor gobesona hamot duk guri rede dine internet-ot togatogi guri ejal diye ama Rajora Hajirir secretary Subroto Changma, nang holiye Changma git geibo adi, tare obol sino. Te no ole mui gai gai bore no elung. Pali hodan di ar Ingreji hodan di, Tipitokor, Binoy Pitokor, Ribeng Hudi ar tar dela pagor. Mui sigunottun duri Banglattun seleni ekka Ingrejindi porode bej jut pang. Ar eneyo Bangla hodan di Tipitokor boi nigillonde bana ingilli. Rajbono Biharor Tripitok Publishing Society-ttun 2012 bojorot. Bangalandi ejo otto hota ar thika nei. Ingrejindi tuo pa jai, nole Burmese, Thai, Sinhala hodaloi pora pore, jini mui no janong. Ar Pali hodandi do haje agon, Roman oroge, Burmese oroge, Thai oroge, ar Sinhala oroge. E pore Gautam Babu, Monosoban Babu, Madhumongol Babu, aro hoyekjon upasok, upasiki sumutto March major 2 tarik ami Solla Temangot bocchei. Temmangot ami ei sidiganot lungilonge. 2008-ot gyangan banibar solat muluk muluk sudom hoyekkan no manye guri songho hormo gora oye. Ami bege thik gollonge, ami sroddheyo Progga Bhante sidu jeinei tare amar side babonar ribengan lekkiye dorgajo poidene janebong ar tare hojoli guribong jene gyangan nuo guri bani dorgar mujing songho hormo gora oi para. Ei Temmang holat jara elak, tara nangani mui iyot screen-ot diyongor, sei paribe. Ei rakke mui hobor padiyonge sroddheyo Proggalongkar Bhante gai gai thele dol obo. Ama uddichan elode hoda bej no hobong, bana hagojchan gojebong Bhantere. Bhante okto loi mui Rajbono Biharor ar Sakha Biharor bagi bhante unor sollalo. Ar eneyo Hagarasurittun icche upasok lokkunor gorot lungo puribo, redobar age. Ami aro hoyei dorkar ole ami upasok upasika uniyo ama side babonani janebong. Ami Rajbono Biharot lungini seide sroddheyo Proggalongkar Bhante somare aro 10-15 jon bhante agon. aro ekko lok thak. Bhante dagire amar dorgachan gojebar sei nei. Bhante dagi goji no lobak bili janilak. Sebeden mui indi ja pari holong ami, ama hodani. Tara hi hoyon tumi sele pijer guri paribe. Bagi upasok upasika logottun jara mo somare elak sedinne. Mui hode lajang. No hom. E por mui sumotto aro balok jon upasok upasika loge Gyango poidane Tipitokor niyom sudomani janibar bujibar udije bhikkhu loi solla gora dhollong, dayokkoi solla gora dhollong, ar boi probondo pora dhollong internet sumotto. Aro hoyekjon loi mili mui Hadasuri Saka Bono Biharor oddhokko sroddheyo Indragupto Mohathero Bhante loi solla gorilung. Te amare hoyede, bagi sigon sagon jinis bad dile modamotte guri muluk muluk diyen sudom banga oye 2008-ot giyangan banibar lokke. Jini homa seinei ar judo hono hissu gurinei sor gora no jebo. Iyanor mane otte 2008-or giyang banana haman thige thage noi. Senotte siyot uposompoda mane bhikkhu ijebe harore songot gojilo nai. Se haman sumutto bek songho hormo, jen uposot, probarona, siboranore hotin banana, bekkani tojim puro guri binoy doge no obo. Haje ikku buji para gelo, hettei 2008-or por Rajbono Biharot uposompoda peye bhante hudukkun nuo guri uposompoda loyon. 17 bo uo peye bhanteyo nuo guri bhikkhu oye. Aro balok jon bhante nuo guri uposompoda lobar sadon. Ikke ettuk murungot jeni segoi salen, huot bul oye, hengori bul oye, nahi noi. Sime banana poidane London University-r School of Oriental and African Studies, SOAS. Sidu pojje ekko bhikkhu. Sroddheyo Nagosen Bhanter 2012-or PhD thesis-ot legatte, Sime Suddho Sangho gotto gele Kanka Vitarani nangor thika, se boiyot lega agede, tin babotte sompotti puron guri palle te gyan Suddho Sangho obo. Inire egottore honde Tividha Sampatti, mane tin babotte sompotti. Ekkan olode Parisa Sampatti, mane songho hormo goriye bhante unor suddho ona ba thana. Ar bagi diyan olakke Nimitta Sampatti, mane sime anor simine, jen jaga jomi loi sot dir sinno diye oi ai. Senne simine, jeni binoyor niyom sudom mojim gorana. Ar Kamma Vacha Sampatti, kormo bakko kormo vacha madebar lokke thige thage, thik gachara loi madana. Rajbono Biharor simer poidene tinanottun diyen, ekkan olode porisoy sompotti, ar arekkan oyede nimitto sompotti. E duonor niyom sudomani tojim puro guri mana noi bili hodon ek dagi. Poile porisoy sompottir niyom mananat hi uno elo sei. Se akkendi arekkan hoda bangilona dorkar. Siyen olode ami je niyom sudomor hoda hor, sini huttun ecche, sini bujibar sei. Modabotte guri hole ei niyom sudomor mul hudi olode Tothagoto Buddho amolor binoy. Buddho bani diye tar porinirbanor ag pojjon. Mattor se loge loge Buddhor amolottun doi tar porer porinirbanor por por Mohakashyap Bhantere sobanano gurinei Rajgirot poila songoti, ar 100 bojor pore Boisalit dihebor songoti. Khristo ag 250 bojorot Somrat Ashokor amolot Pataliputrot tin hebor songoti, Kashmir ar Sri Lankat judo judo guri ser hebor songoti, Khristo ag poile 100 bojor, 5 kebotte 1871 bojorot Burmar Mandaliyot, ar bego jeror hebot 1954-ttun 1956-ot Burmar Rangoonot so hebor songoti. 1956-ot so pollar songotit morile sadeyottun ajil elak Agrobongso Bhikkhu ar mo baba Changma Raja Tridip Rai. Babar phang gojinei 1958-ot Agrobongso Bhante Tole Rangamattar Rajbiharot Changma Rajgurur boidogot bologi. Tare ar babare Burma sorkare man gojei ubadi diyede. Bhantere Agga Maha Saddhamma Jyotika Dhaja. Ar babare Saddhamma Jyotika Dhaja. Ikku ejong ekka Tipitokor hodat, Tipitok otto hoda thik eini. Prottekbar mul Tipitogot, Ingrejidi canon hoide ai, Sutro Pitok, Binoy Pitok, ar Abhidhamma Pitok, ar tar somare bannye otto hoda, Ingrejidi commentaries, ar tika, Ingrejidi sub commentaries-unot pondit gyani gyani une bul sor guri nokbaj guri je hodani age, bekkani guccheyon, bange bange bujeyon. Hajei Buddhor amolottun dhuri mul Tripitogo dagedi ottokothar thikaune somare attun. Ingrejindi mul Tripitogor hissu bujide didderi ole, sidu judi hom hoiye thai, salen ottokotha ar thikaune ejal don, bujei don je parokkani age. Bangla legot ar Changma legandi ini nei bili sokka di thei nw paribongo. Ar sime poidene ottokotha ar thika bade boddur jei para no jebo. 2008-ot Rajbono Biharot geng banibar lokke Bangalandi Tripitok no elo. Ottokotha ar thika do ebo song Bangalandi lega no oi. Ittuk attuk bade. Te pherot jei sale porisoy sompottir hoda. Porisoy sompottir poidene mul Binoy Pitogot bor bej nei. Mattor Kangkha Bitarani nangor thika se boiyot hoiye agede. Simar songho hormo gotte sei sagalabot theiye bek bhanteunottun hamakkai songho hormot ajil o puribo. Baje paribekke bana sei bhikkhune jara niyom maninei tarar sondo, mane onumoti, consent padebak. Homottun homendi serbo sil paliye bhikkhu tha puribo. Mattor sondo no diye guri sei sagalat hono bhante thele sei songho hormoan osuddho oi jebogoi. Ei niyom suddho mani tojim puro guri pala pore. Nagosen bhante tar PhD thesis-ot legette, Gorba bhante bera inei juni hobor no pan ei songho hormo otte. Nohole jara songho hormo gotton, tara juni hobor no pan, Gorba bhante inei songho hormot egottor non, salen siyan borgo obo, mane haman goda bade osuddho obo. 2008-or Sime Baranar songho hormot Rajbono Biharor sagala bidire homendi dijon bhante, obol panch hoite sojon bhante songho hormot egottor non. Dijone siger gojjon, tara sondoyo no don, songho hormot egottor non. Tara obol hobor no pedak Sime Baranar hoda. Muluk hoda olode hobor padok ar no padok, songho hormogan bot jebo. Ikke eji arekkan bor bhulo hoda. Jiyen do 2008-ot Rajbono Biharot niyom mojim geng bananagan bot jeye. Siyen olode nimitto sompotti, mane sinno sompotti suot di dena senne. Siyot je bhulan oye. Geng banibatte ole sastrot agede di babotte simen. Boddo sima ar oboddo sima. Rajbono Biharo simegan oyede boddo sima. Oboddo sima obode dangor, jen town oi pare, adam oi pare. Oye siyan poidene ar no hulung, iyot dorkar nei. Ikke boddo simar suot di sinno banibar ole siyan atto babotte oi pare. Emai Rajbono Biharot bel oyonde pani sinno, palindi honde udok nimitto. Bagi sinno ono lakke mon sinno, pattor sinno, jar sinno, gaj sinno, pot sinno, ar hi honde jangal sinno, pibire ba sinno, ar gang sinno. Rajbono Biharot 2008-ot giyengan bani dibar lokke pani sinno dido jeinei atto mukkendi puk, pojim, uttor, dogin, isan, bayu, yenne guri sinno ani jagar soddi de para guri sini ragiyon. Te se attoan jagat pani dallon. Mattor jaguluk oyede, se attoan jagat dalle paniyan gonta hanik duri kormobaccho madana thumobar akkendi suge jiyegoi. Attobo gadelak agottun duri huri theye. Mattor gattunot paniyan no dalon. Panigan dallonde se gattunor hai dandaranye madit. Sattor niyoman oyede, kammobacha ba kormobaccho madana rakke panir jai jokkol gorana. Kammobacha madana dulle ar panir dala no jabo. Aro begedo niyom sudom agon ei udok nimitto poidane. Mui bana muluk muluk ribanganir hoda hongotte iyot. Begottun pele no bajje niyoman oyede, kammobacha madanar poilettun madanagan thum noi song udok nimittor paniyan thidoi thabo. Beye geleyo no obo, suge geleyo no obo. Hadasuri Bono Biharor oddhokko sroddheyo Indragupta Mohathero loi hoda hoinei jani pallunge, nimittogun pogodang guribar sola satro lekke niyom manne ro dangor guri pijarani oma guri madi hoye. Mane hubon sinno hundi ar hiloi sinno diyor. Arokko bhikkhu sroddheyo Suman Bhante pani dalle attogan mukkendi. Abilejor hoda olode se lokke Banglandi Tripitokko lega noi. Ingrejir Tripitokko sibe no elo. Pali hodar, judo hodar Tripitokor hoyek hoda theleyo goda Tripitokko no elo. Binoy Pitokor Mohaborgo ar Sthulo Borgo ba Khudro Borgo, siyot je hodagani elo, siniyo unobade elode, thojim puro guri noi. Aro olode Tripitokor somar, ejal diye hoda, otto hoda thike, siyuno no elak. Siyun mul Palindi theleyo Bangalat ejo pojjong bej nei. Mul Palir otto hodao Ingrejit hiju age, agottun bej oye, ar Burmese, Thai, Sinhala se hodandiyo age balukdur. Ingrejindi bojoman oye ene, mattor goda noi. Aro je molloi Oxford University nole Cambridge University-r ekko professor loi dega oye Bangkok-ot, World Fellowship of Buddhist Conference-ot, ecchettun 30-35 bojor ubare. Te more holode te bana esokke Ingrejindi otto hodabo gorana se phang gojjede. Te bhante dagi duar soje guri bul no goron. Tara thol Bangladeshor jet jet bhantere made joddur bujjon siyen gojjon de ai. Iyen Bonobhanter sollai gojjon. Siyen more Indragupta bhante hoye. Soddeyo Bonobhante bile hoyede, binoydor bhikkhuttun solla sogoi. Songho hormo haman thumobar age udok nimittor pani sinnogun suge gele gengan suddo no obo. Sastrot lega agede, yanye ole aro nuo guri panir jukkol gora poribo ar kammo bacha mada poribo. Balok babotte songho hormo mai olode uposot, probarona, siboror kothin gorana ar uposompoda. Sastrot lega agede, bagi songho hormottun sele uposompoda goranar poidane hamakkai gengan suddo obo poribo. Hette suddo obo poribo? Ekko bhikkhu banedo gele Buddho song ek nalot bannye bade teborok no hiye guri Bhogoban Buddhor Buddho putro unor uttoradhikar par guri diye poribo. Rajbono Biharot 2008-ot bannye gengan Rajbono Biharor simanat elakke bek bhante unore egottor gojje bade no onar poidane ar kormo bacha madana lokke attoan sinnor pani siyono mai balokkunor sugei janar poidane osuddho oye, porisuddho noi. Mor March major 15 tarigor Facebook status-an sei paribe. Hette osuddho oye, otto hoda ar Tripitok somotto niyom sudomoni henne guri no manye guri oye mui likkong. A huttun mui se sini peyong, mul Tripitokottun, Tripitok loi jara geni guni agon, pondi agon, tarar lega sini tumi pori sei pariba, mui huttun anyong. He he hobar sande, amba mohapurush, lub, ingse, ohongkar pele diya, orohot bhante, Bonobhante thagote baniye giyangan. Osuddho oye hona mane hi Bonobhantere no manana? Bonobhante elo, salen bek thik elo. Siyen hi oi pare? Mui hombe noi. Hodagan siyen noi. 1999 bojorot Bonobhante mujungendi Hagarasurit ekkan kiyang banyon bili janyong soddiyo Indragupta bhantettun. Poile jokke hommo baccho madiyon sokke siyot niyom no bannye bade dibidejottun icche ekko bhante ejanai. Bonobhante sei poile gojje songho hormoan arek polla gora baje diye sei bhante bore bad dinei. Hette gojje, haron poriso sompotti suddho no obo, senotte. Haje ekko orohot bhante thelei bek songho hormo suddho no obo. Binoyor niyom jei pala poribo, tojim puro guri. 2008-ot Rajbono Biharot geng banibar akke sroddheyo Bonobhante hoye bili geng banana niyom sudom manibar poidane Morile Sadigangor bare Borbo Bhante undoi solla guriyotte. Tara se lokke Rajbono Biharo bhikkhugunottun obol geng banana poidane bej jani diyak senotte. Bonobhanter sollar ugum maninei Rajbono Biharot Pali College oye, Tripitok ana oye, Bangala hodandi Tripitokko leganar haman pang gora oye. Juniyo ei haman thum oyede sroddheyo Indragupta Bhanter netritte Bonobhanter nirbanor pore. Hajei Rajbono Biharor geng banana lokke bul ole siyan sor gora poribo Binoy Sastror niyom sudom mani. Sor gotte ole nuo guri gengan bana poribo. Bek niyom sudom tojim puro guri maninei. Siyano poidane ami Bonobhanter hodagani mani ujei jei paribong. Biswo santi pegodar ham thum guri pittimir bugot Buddho jat ijebe mada ojol guri thiyebong. Ar siyen joni no guri ami hi mon poran doi, sroddha loi se gyanganot sibor kothin guribatte bhanteunore hojoli guri paribong. Ami hi siyot ama bei, po, nadinore uposompoda gurinei monot suk pebong, santi pebong? Se gyanganot uposot palele hi bhante dagi monot santi, huji mon loi biharot phiri jei paribak? Sotore wo peye bhante se gyanganot uposompoda loye bili sunjuk no pinei nuo guri uposompoda loye. Te hobor pai diye, niyom sudom bhange guri baniye gengot tar uposompodan osuddho. Buddho putro ijebe te holi no paribo. Tothagoto Buddhor amolottun teborok no hiye guri ek nal sudole banye ek gajor delar Buddho putro. Te obo hoide sromon, bhante noi. Hajei sitte do bhikkhu boi nuo guri uposompoda loye. Mui tar side soccha buji parongor. Rajbono Biharan thidi goronat ama rajoro dagi, mor nanu Rajmata Binita, mo ma Rani Arati somotto, mo amol song joddur pari ami ejail diyei aro dibong. Mor dangor pubo Juboraj Rajkumar Tribhuban Rajya Deb Roy ar mui Bonobhanter sabat tole ami sromon oye. Siyen amatte ekkan bojoma dangor ajirbad. Mui satro thagode solat Tintiliya jiyong hoyek polla. Mo nanu Rajmata Binita, mor ma Rani Arati dagoli oi. Bonobhantere Rangamatte porongo balli pang guribatte. Bonobhanter balokkani sobon elo. Pali College banana, Bangala hodan di Tripitok legana. Sini oye. Mattor pittimir dangor mai tin nombor dangor biswo santi pegoda banana haman ami thum guri no pari. Mattor tomar begor bol, ejal, solla loi ami haman sire pebong. Jene Rajbono Biharanore ekkan tirthosthan banei pari, dejo barottun ebak, ar amiyo sei pegodar sabatole upodrobottun rokke pebong. Mattor amar bhikkhu songho joda oin judi no paron, ami upasok upasika loge judi joda oi no pari, salen se hamanot ami teborok hebong. Ar jara amar Buddho somajore ingse goron, tara bogol bacche bak, amare aro bak bak guri dibak. Tumi juni Bonobhantere mano, Buddhore mano, toma hai mor hojoli, genganor ei hoda tana tani ar bej no bare, gengan nuo guri banibar jukkol goro. Mui mujungendi Thailand jangor, jara 10-15 bojor akke Thailandor rajar sibor Bonobhantere gojade ejal don, Aranyachari bhante, Dhutango palonkari bhante bidejottun anyon, tarar hoyekjonre mor dega obo. Burma, Sri Lanka ar bagi jagar pondit, bhikkhu ar upasok upasike loi mui jogajog gorim. Mui Rajbono Biharor upasok upasika porisodoriyo se ekkoi solla dim, tara loi jogajog gotto. Je jidu ago, gome thakko, dole thakko. Pittimir bek poran bola sugi odok. Ju.